Evet arkadaşlar selamlar. Elimizde bir tane A20S FRP geldi. Bir dakika. Cihazın şarjım bitmiş. Yok, tamam. Evet, şimdi arkadaşlar cihazın Android sürümü 11 ve U5. Arkadaşlar U5'te U4'te işe de yarayacak arkadaşlar. Yani bit 5 arkadaşlar. Genelde biz arkadaşlar ne yapıyoruz? Ücretsiz yazılımlarla FRP işlemi gerçekleştirmeyi yayınlıyoruz. Normalde şimdi arkadaşlar bu cihazın Box'ta açabilirsiniz ama biz bunu ne yapacağız? Box'ta değil, bilgisayarda açacağız. Şimdi şöyle bir kablo yapmanız gerekiyor. Bir kablo, şarj kablosunu feda edeceksiniz. Bakın şimdi gösteriyorum. Cihazı EDL moda almak için böyle bir kablonuzu yapmanız gerekiyor. Cihazın arkadaşlar kablosunu içini kablolarını ayırıyorsunuz. Bakın. Yeşille şimdi çıkan renkler, şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın burada siyah var, kırmızı var, artı eksi attı. Beyaz var, yeşil var. Buradaki arkadaşlar bakın yeşil ve siyahını birbirine lehimledim. Tamam mı? Şimdi ben cihazı kapatayım. Cihazı kapattık arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz değil mi? İki tane kablo birbirine lehimli. Şimdi A20S cihazını EDL moda nasıl alacağız arkadaşlar? Cihazı kabloyu arkadaşlar bilgisayara bağlamanız gerekiyor. Bilgisayara bağladıktan sonra yapacağınız işlem. Bakın şimdi. Cihaz kapalı konumdayken cihaza bir tane arkadaşlar bu şekilde bir yani yaptığımız EDL kablo, bir tane de arkadaşlar normal kablo arkadaşlar, bakın. Birisi EDL moduna sokmak için, bir de normal kablo, tamam mı? Şimdi normal kablomuzu şu şekilde boşta tutuyoruz. Bakın şimdi. Cihaz kapalı konumdayken ses kısma tuşuna, bakın ses kısma tuşuna ve buraya. Bakın şimdi. Bak taktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 diyelim. Çıkarttım. Normal kablomuzu takıyorum. Sesi duydunuz. Bakın şöyle ben gösteriyorum bilgisayarda. Şimdi bekleyin, bilgisayar açılsın arkadaşlar. Cihazdaki o sesi duydunuz değil mi? Şu an cihaz arkadaşlar ekranda görüntü yok. Ama cihaz EDL modda arkadaşlar. Evet, bilgisayarı göster. Evet, bakın arkadaşlar Qualcomm 9008 vermesi gerekiyor. Verdikten sonra yapacağınız işlem ücretsiz bir yazılım arkadaşlar bu. Bunu tıklıyorsunuz. Bakın şurada. Buradan Utilities'e giriyorum. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan Custom Loader diyorum. Reset FRP QC'yi seçiyorum. Açılan yerden A20'nin FRP dosyasını seçiyorum. Open diyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FRP bitti. Cihazımız bakın yeniden başladı arkadaşlar. A20S FRP'yi arkadaşlar gördüğünüz gibi U5'i ücretsiz. Sonuçta arkadaşlar tamam. Box'ta yapabilirsiniz, eyvallah. Bir şey demiyorum. Ama bizim buradaki amacımız arkadaşlar ücretsiz yazılımlar ve bakın biraz da kafa kullanarak yaptığımız şu USB kablo sayesinde cihazı EDL moda aldım. Arkadaşlar dosyayı size paylaşacağım. Aşağıda link vereceğim. Bu şekilde bakın. Yeşil ile siyahı
Birleştirdik, lehimledik arkadaşlar. Sadece edeleme moda sokmak için bu kablo arkadaşlar. Bunu edeleme modu arkadaşlar bakın yaptık şimdi. İleri diyorum. İleri diyorum. Bunun artık işimiz kalmadı. İleri diyorum. Next diyorum. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi belki internet üzerinde belki çok zor bulabileceğiniz bir bilgi arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bir kaydedin bu videomuzu. İleride muhakkak bir lazım olacaktır. Yani FRP işlemini arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yazılıma yani box'a ihtiyaç olmadan gerçekleştirdik. İnşallah güzel bir video olmuştur. Arkadaşlar yorum yaparsanız biz de mutlu oluruz. Yorumlarınızı bekliyoruz her zaman. Yorumlarınızı okudukça arkadaşlar biz de mutlu oluyoruz yani. Evet, inşallah birilerinin bir işine yaramıştır ve birilerine bir bilgi olarak kafasında bazı şeyler oluşmuştur diye tahmin ediyoruz. Evet, cihazın açılmasını bekliyorum arkadaşlar. A20S bit 5 arkadaşlar, bakın bit 5 bit kanalında U2'nin açılımı U2 ya da U3 hatırlamıyorum ama A20S U3'ünkini bilgisayar olmadan yaptık arkadaşlar. Bu da U5 bilgisayar, yani normal şartlarda arkadaşlar elle yapamıyorsunuz. Bunun çünkü güncellemesi yüksek olduğu için elle kıramıyorsunuz. Ya daha doğrusu Qualcomm'larda biraz sıkıntı yani açmak, o yüzden. Don't copy diyorum. Normal MTK olsa arkadaşlar MTK'ların açması biraz daha kolay aslında. Skype diyorum. Skype diyorum. Next. Accept diyorum. Skype diyorum. Skip anyway diyorum. OK diyorum. Evet, next diyoruz. Cihazımız bakalım açılacak. Bekliyorum. Bu neymiş ya? Evet, tamam, sonra yap diyoruz. Bunu da Skype yapıyorum. Evet. İşlemlerimiz bitti arkadaşlar. Evet, cihazım açıldı, hemen bakalım arkadaşlar. Cihazın bakın Android kaçmış, hemen göstereyim size. Cihaz biraz yavaş, bekliyoruz. About para diyorum. Evet arkadaşlar, bakın Android 11. Şuradaki de arkadaşlar S5 olan kısımda, yani U5 S5 diyor geçen kısmı. Orası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemler tamam. Herkese geçmiş olsun. Güzel bir video arkadaşlar, kaçırmayın. Bir yere kaydedin, lazım olur ileride.